ней горит новая звезда. Она светит ярче солнца, как никогда. Старым звёздам есть на кого равняться смело, ведь эта звёздочка горит ярко и умело. Всем показала силу воли, выходя на сцену, дала понять, что даже море по колено. И как сказал Дробыш с улыбкой на лице, российскому шоу-бизу пора уходить со сцены. Хрупкая девчонка, никто не ожидал, что она поднимет атмосферу и взорвёт весь зал. С тобою вся Абхазия, и взрослые, и дети. Ты супер, Лера, и лучше нет на свете. И лучше нет на свете. Ашәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиԥҳа лыдгыларазы Аԥсны ахи аҵыхәеи аҵыхәтәантәи аамҭазы ауснагӡатәқәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирыцҵо иахьа ахақәиҭра ашҭаҿы гәыԥҩык аволонтиорцәа абжьы хаа зхо Аԥсны ахаҭарнак Валериа Адлеиԥҳа лаԥхьа ишьҭоу ашәаҳәаратә еицлабраҿы аманшәалара лзеиӷьшьо еиҿыркааит афлешмоб. Хаҭала Лера дыздыруа Степан Амҷба лара илызкны ихала ииҩыз ашәа анынаигӡа ашьҭахь, афлешмоб иалахәыз аволонтиорцәа зегь рҭелқәа аашьҭыхны Валериа лзы рыбжьы рҭиит. Лера, ты супер! Афлешмоб алахәылацәа агәыӷра аадырԥшуеит ашәаҳәаҩ қәыԥш дызлахәу жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә еицлабра «Ты супер» аҿы аиааира лгап ҳәа. Ҳволонтиортә центр ишҳалшаз ала, Лера Адлеиԥҳа Москва иоуа иахьтәи амшала ацхыраара адкылара лаҳҭоит. Илзеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, агәра ганы ҳауп аиааира шылго. 12 шықәса зхыҵуа Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы аҵара зҵо Валериа Адлеиԥҳа Урыстәыла имҩаԥысуа жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә еицлабра «Ты супер» афинал аҿы лықәгылара Аԥсны жәлар зегь гәыхыҭхыҭла иазыԥшуп. Валериа афиналбжаҿы иналыгӡеит «Любовь настала» ҳәа хьӡыс измоу ашәа. Афинал аҿы иналыгӡараны иҟоу ашәа макьана имаӡоуп. Афинал ахь инеиз 12-ҩык ашәаҳәаҩцәа рҟынтә аиааира зго деилкаахоит асабшаҽны, маи 27 рзы. Ишәеишәмыжьын адырраҭара «Ты супер». Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.